Nyob zoo peb ib tsoom phooj ywg Hmoob sawv daws na. Tam sim no kuv yuav los hais qhia me ntsis rau sawv daws thiab hais me ntsis kom sawv daws paub los txog ntawm uas peb Hmoob txoj kev nqus poj niam na yom. Peb Hmoob los peb Hmoob, kuv tsis pom qab yuav hais lo twg yuav hais li cas rau nej li lawm. Kuv tsis paub hais tias nej xav li cas cas nej ho yuav mus ua li no, ua nyuaj tag npaum li no rau peb Hmoob li. Nej puas paub hais tias niaj hnub niam no na twb vam meej npaum li no lawm, nej tseem mus nqus poj niam nram tej kev rau luag lwm haiv neeg saib, nej tsis txaj muag rau luag los cas? Nej tsis xav rau nej, nej xav rau peb haiv Hmoob mas. Twb mus nqus luag tej ntxhais nram tej kev nruab hnub nruab nrig, tseem quay video tso saum Facebook tso saum YouTube, yam zoo li uas tsis txaj muag rau peb Hmoob kiag li. Cas kuv yuav nrog nej txaj muag ua luaj li los peb Hmoob mas peb Hmoob. Yog tias kuv tsis yog peb haiv Hmoob mas kuv yeej tsis hais kiag li na, tiam sis mas tsis hais los ib hnub ob hnub, ib xyoos ob xyoos li ntau lawm zuj zus tuaj, tsis pom qab yuav hais li cas li lawm. Yuav tsum yog hais tias ib haiv neeg Hmoob, hais tias ib haiv neeg yuav tsum muaj ib qho txawv tiag, tiam sis mas nej ua li no es peb Hmoob yuav muab peb lub ntsej muag tso qhov twg na? Peb yuav, yog luag lwm haiv neeg nug txog peb yuav teb li cas rau luag na? Yog tias peb Hmoob na, qhov uas txoj kev nqus poj niam no kuv yeej tsis txiv txiav nej thiab yeej tsis muaj leej twg txiv tau peb kiag. Tiam sis mas nej nqus nej, yog tias nej nqus nej dub nej txig tom tej kev yog nej nqus hmo ntuj tej, nej tsis quay video tso saum no rau sawv daws saib kuv yeej tsis hais kiag li, tiam sis mas nej ua yam li tsis saib peb Hmoob kiag li, ua yam li uas peb tsis yog tib neeg kiag li, ua li no luag lwm haiv neeg saib luag yuav hais li cas rau peb mas. Thaum tej ub na tej laus na, luag nqus na, peb tseem hais tias yog lawv tsis tau vam meej lawv nqus li ntawd mas yog kev yog cai, tias tam sim no na niaj hnub niam no na peb twb vam meej tshaj no na. Es nej tseem mus nqus luag tej ntxhais tom tej kev zoo li no, tsis pom qab yuav hais li lawm. Qhia kiag ncaj qha li no rau nej na, kuv los yeej yog txiv neej ib yam, tiam sis mas yog nej muab luag tej ntxhais quab yam zoo li no es leej twg yuav mus khem nej thiab leej twg yuav mus ua cas ua tau no? Qhia ncaj qha rau nej hais tias yog tias koj yog ib tug tub hluas, kuv yog ib tug tub hluas zoo nraug no na yom, kuv mus ua si tom tej kev luag tej ntxhais phem phem na, ob txiag ho muaj tias li ub li no ntau ntau, tsum auv thiaj tuaj nqus kuv thiab nqus nej, li yam nej nqus lawv no nej puas khem thiab nej puas ua tau mas? Yog nej, nej kuj ib yam lawm. Nej saib lawv, lawv ua, nej muab lawv nqus ciaj nqus tuag, khaub ncaws los ntuag tag quaj li quaj, hu niam hu txiv thov ntuj thov teb no xwb es nej tseem tsis tso lawv, nej tseem ua tiag ua li yam uas tsis paub dab tsi kiag li. Kuv ib qho kuv yeej ntseeg tau tias peb Hmoob txoj kev hlub nws yeej nyob toj siab, nws yeej tseem npab noj, nws yeej tseem zoo li ntawd, tiam sis mas kuv tsis pom qab yuav hais lo twg li zoo li os. Luag lwm haiv neeg tuaj saib nej nqus ib tug poj niam no tseem coob tshaj lawv mus khaws nyiaj khaws kub tom tej na, tseem coob tshaj uas muaj ib qho xov xwm dab tsi na. Nej puas paub tias ua no peb Hmoob yuav poob koob loj thiab poob deb npaum li cas? Twb ua yam tsis yog cai los nej tseem quay video rau sawv daws saib thiab. Cas kuv yuav nrog nej txaj muag ua luaj li. Mus ib qho chaw los zem qhov twg ib lub xyoo tshiab dhau los mas pom peb plaub video mas ua mas ua cuag tiag li. Tej tug me ntxhais tsis me me los nej muab nqus ua cuag tiag li. Tej tug me tub no kuv saib tseem me me na. Nyob peb teb chaws, nyob peb Hmoob toj siab na, nej tseem me me nyuam qhuav paub mus yug nyuj yug twm xwb los nqus ua cuag tiag li. Kuv nrog nej txaj muag ua luaj li os peb Hmoob sawv daws. Txawm tias kuv yeej paub tias kuv hais li no tsis yog rau peb Hmoob sawv daws lawm los nej txhua tus ho zam lub txim thiab, vim tias tsis yog txhob txwm nim no kuv tsuas los hais los qhia rau nej sawv daws tias nyob lwm zaug nej nqus lawm no ces txwv sawv daws tsis txhob pub sawv daws quay video, cov koob thaij tuaj thaij, tso rau sawv daws saib. Txawm kuv hais tuag nrhav zog lawm los nej txhob xav li cas rau kuv. Kuv tsis pom qab yuav hais li cas li lawm peb Hmoob. Txaj muag rau lwm haiv neeg dhau lawm, nej muab ua li no muab ua dhau zog lawm. Kuv vam thiab cia siab tias dhau kuv zaj video kuv ua rau sawv daws saib no, nej yuav nkag siab txog peb Hmoob txoj kev cai. Kuv yeej paub tias yeej tsis muaj leej twg txiav tau peb, vim tias peb txoj kev cai thiab peb Hmoob ib los yoom ib los siv li no, tiam sis mas nej xab nyiam no nej muab ua li no, nej tseem ua dhau tshaj thaum ub li rau yav laus thaum ub thiab. Vam thiab cia siab tias nej yuav nkag siab rau kuv zaj video no. Txawm kuv muab hais tau dhau zog hais tau tsis zoo tsis yog lawm los thov sawv daws zam lub txim. Tsis yog tias yuav txhob txwm los hais los cem tsis qhia nej ua, ho yog ua los muab qhia txog nej, kom nej nkag siab thiab nej txuag peb Hmoob lub ntsej muag me ntsis. Zoo thiab phem los peb Hmoob nyob lub ntiaj teb no tsis muaj coob coob, peb muaj tsawg tsawg xwb. Sawv daws ib tug yuav tsum tau qhia ib tug, tsis txhob ua li no. Kuv saib ua li no ntau qee yam kuv saib mas, kuv yog ib tug txiv neej tiam sis mas kuv saib mas kuv txaus ntshai kawg kiag vim tias kuv tsis tau ua dua thiab tsis tau pom lawv yuav lub qhov muag ua li no kiag li. Yog tias kuv pom ne kuv yeej yuav hais, yeej yuav tsis kheev lawv ua li no vim tias ua no muab dhau cai dhau heev lawm. Lwm zaug yog tias nej ua lub, leej twg tseem muaj lub siab tseem khwv lub siab ua li no ces nej sawv daws txwv tsis txhob pub lawv qua video rau saum Facebook ho rau saum YouTube rau sawv daws tau saib na. Saib no peb Hmoob poob peev loj dhau lawm. Thov sawv daws zam lub txim, hais tau dhau hais tau tsis yog lawm los thov nej muab xav hais tias ntawm no yog ib zaj video ua hais txog ntawm peb Hmoob me ntsis xwb, nej txhob muab xav ntau ntau. Kuv thov ua tsaug ntau rau sawv daws.